na alas 5 nin hapon bago ang Santa Misa. Ika-11, trilyon peso March. Sa Nobyembre 29, gigibuhon po ang trilyon pesa March sa Naga. Napapartisiparan kan mga gabos na parokya bilang pagpailing nyato kan padagos na paglaban sa katiwalian sa gobyerno. Gigibon po ang pagtiripon sa Basilica Grounds. Bukas po ini sa gabos na parokyano. Ka-12, sa pitsa 8 kan Disyembre, aldaw na Lunes, kapiestahan ni Immaculada Concepcion, gigibuhon po ang sa satong simbahan ang first communion kan mga grade 3 pupils nagikan sa manlain-lain na eskwelahan sakop kan sa tong parokya. Makipag-coordinar po sa satong mga katikista bilang pag-andam sa nasabing okasyon. Asin anure, bukas na po ang pagpalista para sa Little Niño 2026. Magrani na lang po sa opisina o mga miyembros kan Ancela Domus Day para sa mga kahaputan. Gigibon po ang presentation kan mga kandidato sa pitsa 14 nin Disyembre durante kan misang alas 8. Tabangan ta po ang Ancela Domus Day asin ang Barangay Pastoral Council sa pag-recruit nin mga kandidato. Salamat po. Anpong pang alas 8 misa, idinudulot ading mga minasunod na intensyones. Pasasalamat dulot kan mga minasunod, Durana family, Sandri, Harry, and Chloe Nicole Billorin, Nilda de la Austria, Rose Salcedo and family, Jose Martires and family, Engineer Yolanda Santorcas and family, Mr. and Mrs. Winston Falcon and family, Nyerba and Manyogo family. Pasasalamat para sa first birthday, dulot ni Leonard Luke Irino, Sweet Schwartz. Pasasalamat dulot ni Cathy Claire Ballega, Marife Talangan and family, Maria Grace Murillo, Azucena de la Torre and family. Petition for safe travel, dulot ni Mr. and Mrs. Salvador Espares and family. Misa petisyon, dulot ni Engineer Yolanda Santorcas and family. Para sa kalag ni Annabel, dulot kan Bermido family. Kalag ni Arthur, dulot kan Gratil family. Kalag ni Arthur, dulot kan Gratil family. Para sa kalag ni Carmen A. Vidal, dulot kan Gastillo family. Misa Comon, dulot ni Mr. and Mrs. Nino Solera. Misa Comon, dulot ni Engineer Yolanda Santorcas and family. Misa Comon, dulot ni Elmer Serdon Favor and family. Misa Comon, dulot ni Mr. and Mrs. Nino Solera. Misa Comon, dulot ni Jose Martinez and family. Para sa kalag ni Expedito Emilia, dulot kan Bermido family. Para sa kalag ni Felicidad, dulot ni Ading Tabornal. Kalag ni Jaime Sr., dulot kan Bardenas family. Para sa kalag ni Lope, dulot ni Mr. and Mrs. Eutiquiano Frias and family. Para sa kalag ni Lucy, dulot ni Mr. and Mrs. Edgar Ireno and family. Para sa kalag ni Milagros A. Regino, dulot kan Gastillo family. Para sa kalag ni Rosela Emmanuel, Helen A. Francis Ruth, asin Misa Común, Inigabos, dulot ni Azucena de la Torre and family.
Misa Common, dulot ni Mr. and Mrs. Nelson Perez and family. Pasasalamat, Misa Common, asin para sa kalag ni Lesita A. Luz. Pasasalamat asin Misa Common, dulot ni Asuncion Pilarte and family. Para sa kalag ni Lesita A. Luz, dulot ni Janessa Braga. Para sa kalag ni Napoleon, dulot ni Mr. and Mrs. Winston Falcon and family. Para sa kalag ni Roy, dulot Canyurin family. Para sa kalag ni Valentin E. Cornelio, dulot ni Elmer Serdun Favor and family. Pasasalamat, dulot kan Bartulay family. Misa, pasasalamat, dulot ni Geoffrey Toledo and family. Asin para sa gabos na Santos y Santas, dulot ni Mr. and Mrs. Eddie Braga and family.
additional intention po para sa kalag ni Silvestre Sr., Silvestre Jr. E. Teresita, dulot ni Joy Bolivar. Para sa kalag ni Hipólito A. Michael, misa petisyon, asin misa pasasalamat, gabos dulot ni Melanie Sarimo and family. Ngunyan po, ika-34 Domingo, iyan solemnidad ni Kristong Hade. Ang paghadi ni Kristo, ang kahadean kan sa tuyang kagurangnan, may pagkakaiba sa kinaban na kahadean. Ang sa iyang kahadean, bako ang material na kahadean, kundi ang presensya kan Diyos nun na pagkamuot, asin kaligtasan na dara kaini. Ang tunay na pagkamuot na may pagsakripisyo asin sa tuyang mga paginguwa na papagdaya danayon ini sa presensya kan kahadean ni Kristo. Siya ang tunay na hadi, ninhulita siya ang nagpahiling kan pinakadakulang pagkamuot na may pagsakripisyo kan buhay. Ipamibin niya to sa selebrasyon kan Eucharistia, na urog na mamatean niya to ang presensya ni Kristo bilang hadi sa satuyang buhay. Ang mamamayo po sa selebrasyon na ini, iyo ang satuyang parochial vicar, Reverendo Padre Joseph B. Abion. Matindog na paangabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon.
ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. mga tugang ako on tana asin pagsulsulan, an mga naginibo niyatong kasaalan, tanganing maging maninigo kitang magdulot kaining banal na misa. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahal, asin sa Indo mga tugan, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Mamibi kita, Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, na nagbuot na magbago kan gabos na bagay, sa namamutan mong aki,
Hade kan gabos na linalang, kahiraking warasan na anbilog na linalang, natalingkas sa kauripnan, maglingkod sa imong kadakulaan, asin mag-umaw sa imo na daing kataposan. Huli kay Hesu Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Kan si Hading Saul asin si Jonathan nagadan sa gyera, nagkasuruhay asin nagkawararak an mga Israelita. An sa indang mga kamagurangan nagdalagan ki David sa pag-arang na siya an sa indang mawot na magin hade. Sa pamamayo ni David, sindanagin sarong dakulang nasyon. Hinanyagon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa ikaduwang libro ni Samuel. Kaidtong mga aldaw, nagduman ki David sa Hebron ang gabos na tribo ni Israel asin nagsabi, "Uya kami, tulang mo asin laman mo kami. Kaidto pa kang naghahade pasamo si Saul, ika ang nagpapaluwas saka nagpapalaog sa Israel. Asin nagsabi sa imong ang kagurangnan, ika ang magpapastor sa banwaan kong Israel, asin ika ang magiging leader sa Israel." Nagduman ki David sa Hebron ang bilog na kamagurangan ning Israel. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Magduman kitang nag-uugma sa harong kang kagurangnan. Maduman kitang nag-uugma sa harong kan kagurangnan. Naugma ako kang sabihan ninda, maduman kita sa harong kang kagurangnan. Nagtitindog na ang samong mga bitis sa mga tata mo, Jerusalem. Maduman kitang nag-uugma sa harong kan kagurangnan. Jerusalem na tinugdok siring sa siyudad, naboronyog sa sadiri asin bilog. Diyan nagturukad ang mga tribo kang kagurangnan. Maduman kitang nag-uugma sa harong kan kagurangnan. Patotoo ning Israel sa pagpapasalamat sa ngaran kang kagurangnan. Tadyan nagtukaw ang mga tronong panghukom, ang mga trono kang harong ni David. Maduman kitang nag-uugma sa harong kan kagurangnan. Pinapagirumdum ni San Pablo ang mga taga-Kulusas na huli ki Kristo, sinda nakaligtas. Dangan siya nag-awit nin pag-umaw ki Kristo bilang aki kan Diyos. Magpasalamat kita sa Ama, nin huli ta ilinigtas kita sa kadikluman, asin dinara sa kahadean kan sa iyang namumutan na aki. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga tugang, nagpapasalamat sa Ama na nanapagkanigo sa indang makahiras sa pamana kan mga banal na liwanag. Siya sa to ang nag-agaw sa imperyo kan diklom, asin naglipat sa kahadean kan aki niyang namumutan. Kun kiisay igwa kitanin katubusan, kapatawaran kan mga kasaklan. Siya ang ladawan kan Diyos na dai na ihiling, ang panganay nin gabos na nilalang. Hulita, sa iya linalang ang gabos sa kalangitan, asin daga. Ang nahihiling
asin andai nahihiling. Tronos o dominasyones, o prinsipados, o protestades, angabos huli sa iya, asin para sa iya linalang. Siya enot sa gabos, asin ang gabos napapatugmad sa iya. Siya man an payo kan hawak, an simbahan. Siya ang kapinonan, ang panganay hali sa mga gadan. Tanganing magi siyang nanginginotan sa gabos. Hulita, sa iya minarhay na mag-erok ang lambang kapanoan, asin huli sa iya, ipakiulian ang gabos, para sa iya man sana. Ipinapakituninong, huli kan dugo kan sa iyang krus. Ang mga nasa daga, siring man ang mga yaon sa langit. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindugpan gabo sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susob kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga namumuno nagulog-ulog kay Jesus na ansabi, ang iba ilinigtas niya. Iligtas niya man ang sa iyang sadiri, kung siya ang Kristo kan Diyos ang pinili. Kinakalugan man siya kan mga soldados na nagdudurolok, dinudulutan siya nin suka, asin, sinasabihan, kung ika ang hadi kan mga Hudeyo, ligtasan ang sadiri. Igwa nin isinurat sa iyang pamayuhan, ini ang hade kan mga Hudeyo. Saro kan mga nabibitay na kriminal, naglalanghad sa iya na ansabi, bakong ika ang Kristo, ligtasan ang sadiri, asin man kami. Nagsimbag, ang saro asin na sa pagsagoy sa iya nagsabi, da ika lamang natatakot sa Diyos, ika na nasa siring na hatol, kita tama na sinilutan, ta nasapo ta ang mga sukat na mga gibuta, alagad ini mayong maraot na ginibo. Nagsabi, Jesus, giramdumaman ako pag makalaog ka na sa imong kahadean. Nagsabi sa iya, Amen, nagsasabi ako sa imo, ngunyan makakaibata ka sa paraiso. Mga tugang an marahay na bareta kan sa tuyang kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Tukaw po. Igwa po nin trivia.
FYI, alagad ang trivyang ini, iyo ang pigtutukdo kan sa tuyang simbahan. Tradisyon na pigtutukdo kang simbahan. Si Isay po ang pinakaenot na nakalaog sa langit. May idea po kamo? 1,000. Siya po ang magtindi na. Mako ako sa kolekta. Si Isay po ang enot na nakalaog sa langit. Sa binasang ebanghelyo, habang nakapako si Jesus sa krus, may kataid siyang duwang kriminal. Ano ang sabi ko itong yaon sa iyang kataid? Itong saro. Sabi ka ito, Jesus, girumduma ako pag makalaog ka na sa imong kahadean. Ano ang simbag ni Jesus? Amen. Nagsasabi ako sa imo, ngunyan man sana makakaibata ka sa paraiso. Kaya, sa tradisyon kang simbahan, tinutubod na itong kriminal na kataid ni Jesus, pinakaenot na nakalaog sa iyang kahadean. Kriminal, para habon, binisto si Jesus na Diyos. Binisto si Jesus na igwan ng kahadean. Mga yung iba kundi, ang paraiso na sinasabi ni Jesus. Alagad, dahil na kita maghalat na kita magagadan bago niya ito bistaduhon si Jesus bilang may kahadean, ang paraiso. Put sabihon, makusog pa kita, hubin pa kita, yaan pa sa tuya ang enerhiya, dahil pa kita magagadan, binibistutan na si Jesus bilang hade kan sa iyang paraiso. Kaya, iyo ini ang pasatuyang pangadji, Jesus, girumdumaman ako pag makalaog ka na sa imong kahadean. Kaya baga sa aman niya mo, masabi kita, magdatong ang kahadean mo. Igdi sa daga, ninsiring sa langit. Alagad, may twist. Mangyari ang buot mo. Susog sa imong kabutan. Put sabihon, bako ang kabutan ko ang dapat masunod, kundi ang kabutan mo. Ang kabutan kan Diyos. Mga tugang, sa pagtatapos kan taon kang simbahan, ngunyan ang pinakahuring Domingo kan liturhiya kasatuyang simbahan, iyo ang solemnidad ni Kristong Hade. Garo iniyo coronation kan gabos na kang buong liturgical year, nagpapahiling na si Kristo iyo ang wakas, iyo ang tugatog, iyo dapat ang maging goal kan gabos. Kaya ang bilog na simbahan nagkukurahaw ngunyan, Viva Cristo Rey. Mabuhay mananggad si Jesus an satuyang hade. Ngunyan, mahapot kita, taano ta pigmok na ining kapistahan ni Kristong Hade. Ang nanginutan ka ini, iyo si Pope Pius XI, kang 1925. Bako tanganig magdagdag lang ng celebration sa simbahan o magibo ng dekorasyon sa simbahan sa paagi kang pagkaag kang Kristong Hade sa liturgical calendar. Nahiling ni Pope Pius XI na ini kasimbagan sa nahihiling niyang kinaban kaidto na maribok sa kapalibutan, maribok ang isip, kadakol pagkabaranga, asin halos ang gabos, nalilihis ning landas, naliligaw. O sabihon, imbis na makapaduman sa mahal na Diyos, nagpaparayo ang tao sa mahal na Diyos. Kaya, ang hapot mo niya na aldaw, si Isay ang binibisto niya itong hade. Si Isay ang tunay na hade na nagpapadalagan kan sa tuyang buhay. Ini ang napansin ni Pope Pius XI kang sa iyang panahon. Lakop na ang inaapod na sekularismo. Iyo ini ang pagtubod na kayang-kaya kan tao na mabuhay maski mayo na ang Diyos. Ang pagtubod sa sekularismo, iyo na isuhay ang estado sa relihiyon.
Mayo ng Diyos, taho na ang mapadalagan kan gabos. Kaya magibo ang taho ning batas, itsapwera ang Diyos. Magibo ng mga desisyon, da ikabali ang mahal na Diyos. Daina, pigsasalang-alang ang mga relihiyosong importansya. Ikadua, napansin ni Pope Pius XI itong inaapod na humanismo, humanism. Pagtubod ini na ang tao kayang-kaya na ang gabos na magtaon ng kahulugan kan sa iyang buhay na dai kaibahan ang mahal na Diyos. Dai kaipuhan ang supernatural na pagtubod sa iyang mga desisyon. Kaya, madesisyon ang tao base sa iyang feelings, base sa kaugmahan. Basta maugma, okay na iyan sa tao. Maayo siyang pakiaram kung may kabutan ang Diyos sa mga dapat nagibuhon na desisyon. Sekularismo, humanismo, pinapahali, ginagadan ang Diyos. Taho na ang kaipuhan magdesisyon, taho na ang kaipuhan magsunod. Kung may hiling niya to, ang kinaaban na nahiling ni Pope Pius XI, kaitong panahon, parehas man kan panahon tangon yan. Ang kinaaban kaitong panahon ni Pope Pius XI, iyo man ang kinaaban ngunyan na nahihiling niya to. Parehas na nagdidistansya sa mahal na Diyos. Nahiling niya to na mas tinatawaning doon ang success kan taho. Mas mayaman ka, mas makapangyarihan ka, ika na ang pinaka nagahadi sa kinaaban na ini. Ang sadiri na ang pinapaurog, bako na ang kabutan kan Diyos. Sa social media, ang ipinapahiling na kultura sa internet, bako na ang pagkamuot sa kapwa, kundi ang ego kan taho. Kadakul-dakul an may isog, kadakul-dakul an anggot, kadakul-dakul an may opinyon na halos makaraot na sa tao. Pati ang sadiri, ginagadan niya sa kultura kayong inaapod na social media. Hilingon po nindo, pag mas halawig na ma-expose ang tao sa social media, igwaning correlation sa iyang depression. Kasi pag nahihiling niya ang mga bagay sa social media, mga perfecto, mga filtered. Kasi tuod ang tao na magpahiling ng mga gayon sana. So nakakahiling, ang pagmati niya, siya kulang. Taang nahihiling niya, magayon, siya kulang. Kaya igwaning correlation, ang depression, habang nagpapalawig ang tao na ma-expose sa social media. Expose siya sa mga pang-aabuso, sa pangbabash, pag mas halawig na expose sa social media. Nagkukusog ang ideolohiya na ribayan ang pagmati na hali sa Diyos, ang pagmati na kan taho. Kaya habang naghahaloy, pagpaluway-luway na ginagadan ang Diyos, sa puso kan taho, nagkukusog ang komunismo, nagkukusog ang atheism, nagkukusog ang totalitarianism. Ang gabos, susog na sa extreme individualism. Ako ang masusunod, ang tama, ako na ang magiging basihan. Nakabase na sa sadiring pagmati. Sabi ni Friedrich Nietzsche, pag ginadan kan taho ang Diyos, pigsasanglian ka ini ang sa iyang kapangyarihan. Ang kapangyarihan, kan taho, iyo na ang nangungurog. Kaya nagpupuon ang ribok, nagpupuon ang iriwal. Ta kapangyarihan kan taho ang pinapaurog. Iyo yung inaapod na will to power. Sa satuyang panahon, ang tao na ang nasusunod. Bako na ang karahayan kan kapwa tao, kundi ang sadiri niyang karahayan. Kaya, dinek ta magngalas na trilyon na ang pigahabon ngunyan, pigsisave na ang sadiri, kaysa isave ang buhay kan iba. Sabi ni Nietzsche,
Kung mayo na ang Diyos, ang taho mismo ang nagigibong halimaw sa kinaaban na ini. Iyon na ang naggagadan sa kapwa. Iyon na ang naggagadan sa katuninungan, asin pagkamuot. Dahil iyan sa desire kan taho na maging hade sa bilog na kinaaban. Asin iyo ini, ang napapansin tangon yan, maski advance na kita sa technology, bagsak ang satuyang emosyonal na aspeto. Modern, alagad ang morality, meaningless. Kasi ang basihan, iyo ang taho, bako ang mahal na Diyos. Magayono, nasa kapistahan na ini, tigtatanos ang kahulugan kan kapangyarihan. Ang mga hade kan kinaaban, ang pinapaurog, ang ginagamit, iyo ang kusog, iyo ang yaman, iyo ang pananakot, impluensya, kasikatan. Alagad sa Jesus, mayo siya ninbulawan o diamanting korona. Ang sa iyang korona, tunok, pagtios na sa iyang namatayan. Siya nakatukaw sa trono kan krus, pako sa magayon na tukawan. Nagpapahiling na sa paagi kan pagkamuot, asin kapakumbabaan, yaon dyan ang tutuong kapangyarihan na kaipuhan niyatong maging ladawan sa pag-uswag kan katuninungan. Asin iyo ini, ang kaipuhan mahiling sa mga lideres tangon yan. Bako ang ambisyon, kundi ang may puso na mamumuton sa kapwa. Ang pinapaurog, ang pagkamuot, ang pag-save sa panwaan, bako ang pagsalvar sa diri. Kaya magayonon na mahiling nato na bilang mga parasunod ni Kristo, magayon man na isipon na imbis na isave nato ang satuyang sa diri, sa satuyang mga personal na interes, magtrabaho kita sa paglapigot, tanganig masalvar ang satuyang kapwa. Ang karahayan kan satuyang kapwa. Kung ang Diyos ang satuyang sentro, may iwasan niya to ang mga depression. May iwasan niya to ang mga anxieties, ang ribok, ang kinaban, ang pagkabaranga. Pag si Kristo ang satuyang binistong hade, nagkakaigwan tutuong katuninungan na daimaagaw sa satuya. Tanda niya to ang kanta, ang kahadean ng Diyos, inutunta, siring man an katanusan. Asin ang gabos, masunod na sana. Kaya ang pinakaminsahing ngunyan, bako lang dekorasyon sa liturgical calendar, ang kapistahan kan Kristong Hade. Kundi, paanya niya sa tuya, asin hamon, nagibuhon ta siya na nagpapadalagan kan sa tuyang buhay. Bako ang sekularismo, bako ang humanismo, bako ang kabutan kan tao, ang kaipuhan masunod, kundi ang kabutan kan Diyos. Dahil tayo pigsasamba ang kayamanan, dahil tayo pigsasamba ang satuyang sadiri, ang ibang tao, ta may kapangyarihan, ang binibistuta, ang sinasambata, ang satuyang hade, na igwa nin kahadean, na inaapod na langit. Na iyo iyan, ang satuyang padagos na pinaglalauman. Ang pangadji talugod, iyo ang maging pangadji, kan pinakaenot na nakalaog sa kahadean kan Diyos. Jesus, girumdumaman ako, pag makalaog ka na sa saimong kahadean. Tindog tabi. Ipahayag niya ito ang satuyang pagtubod. Sabay-sabay kita makanta.
kan Diyos amang makakamtan, ay duman makalim sa pagpupo, sa buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa pagpakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwag ng laman, sa buhay na daing kasapuran. Amen. An kahadean kan Diyos, kahadean nin katanosan, pagkamuot asin katuninungan. Mamibig kita sa amang langit nun, para sa biyaya na mautob ang satuyang parte sa pagtugdas kan sa iyang kahadean sa satuyang buhay. Ang satuyang sabihon, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaaban, padagos na magtalubo bilang tanda kan pagkamuot asin pagmakulog ni Kristo sa gabos na tao. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing makaandam kita para sa pagdatong kan kahadean ni Kristo sa pahagi paagi nin karahayan, katutuuhan asin katanusan sa tuyang mga harong asin komunidad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga daing pagtubod, magin bukas sa isip asin puso, sa makangalas asin dakulang plano kan Diyos para sa kaligtasan nin gabos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga naghehelang, mga maedad na, asin mga biyadi, makamati inin pagmangno, asin karahayan sa mga nagtatabang sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan, magkaigwanin lugar sa kahadean kan Diyos, sagkod paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Amang makakamhan an sa imong aking sa Jesucristo, nagpapamuraway sa imo, sa pagtipon kan sa imong simbahan, bilang kahadean na inandam mo para sa mo sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po para sa liturya kan Eucharistia. Isusunod na ang pagdulot kan mga atang. Bye.
Tindog po. Magpamibi ka mga tugang, tanganing ansa ko, asin ansa indo mga atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Akuon man lugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kamawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang nyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming nagdudulot sa imo kan sakrifisyo, nin pagipag-ulian nin tao, mapakumabang namimibi, na anaki mo man sana magwaras sa gabos na nasyon, kan mga dulot nin pagkasararo, asin katuninungan, siya na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. An kagurangnan mapasa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso, initas minasa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, ta linahidan mo kami, linahidan mo kan olyo ning kaugmahan, an bugtong mong aki, sa mong kagurangnan, Heso Kristo, bilang danay na padi, asin hade kan gabos na linalang. Tanganing, nagdudulot kan sa iyang sadiri sa altar kan krus, bilang daing digta, asin matuninong na sakrifisyo, nautob niya ang mga sakramento kan pagtubos sa katauhan. Asin, kan sinakop ang gabos na linalang, sa kapangyarihan niya, pinaubaya niya sa imong kadakulaan, ang danay asin lakop na kahadean. Kahadean nin katotoohan asin buhay, kahadean nin kabanalan asin grasya, kahadean nin katanusan, pagkamuot asin katuninungan. Kaya, kaiba kan mga angheles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langitno na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi.
Kagurangnan, ikananggalaan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin magkakan ka ini. Taini ang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin mag-inom ka ini. Tayo ni an kalis kan sa kuyang dugo, dugo kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo, sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagagan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahaya sa na ikaw magdato. Kaya kami na nagurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak, asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Arsobispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo, Diyos amang makakamhan, sa pagkasaraw kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon.
Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, sabay-sabay kita mapanghadji ng Ama niyamo. Ama niyamo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganin kami nga tabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Pulita sa imo ang kahadean, asin kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahunan. Hesu Kristo ang kagulangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkabaronyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Peace be with you all. Magluhod po kita. Mga tugang, uya si Hesu Kristo, uya ang nagpapara ng mga kasaalan kan kinaban. Paladan kita mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen.
niya sa langit agkod paman. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon.